dalam beuzikir. Nyoe zikir ka le that lé dan le that ureuëng ka fana. Hana geuthée droe lé, ka meupancet-pancet, ka meunari-nari, sehingga peue nyang geukheun pih hana rhoh lé, nyan duek ka fana. Yang sebenarnya, zikir kombinasi antara suara lidah dengan ingatan hati. Nyan meunyoe zikir lisani. Karena na saboh teuk zikir qalbi. Uronan gatul. Ismu zat. Zikir qalbi ismu zat, nyan hana suara. Ingatan até, meunyoe teukeudi takheun, Allah, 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 lagée jak jarum jeuem. Tapi hana kheun, ingat. Maka boh musabah kamoe suluk, kamoe tawajoh kan sineuk-neuk bileueng. Sineuk-neuk bileueng meunyoe zikir ngon lidah. Lagée tasbih, subhanallah, subhanallah, sineuk. La ilaha illallah, syatariyah, sineuk. Qul huwallahu ahad, khalwatiyah, sineuk. Allah, Allah nyang dalam até lagée mangat ijak aju lhée neuk, peuet-peuet neuk dalam donya ijak, karena zikir hati lebih cepat daripada zikir ngon lidah. Ureuëng nyang ka terkombinasi antara bacaan lidah dengan ingatan até, ataupun ingatan até tok bak ismu zat bunoe, bisa jiék tingkatan hana sadar. Hana sadar kon pungo tapi. Hana sadar nyang gét. Perasaan gét nyan karena zuk terasa that zikir bunoe dalam até, ka meulayang bak geuduek, droe geuh hana sang, alam pun nyoe hana sang, pakai sang bandua, karena mantong alam dan mantong ureuëng laén, mantong droe geuh, perasaan hanya nyang na Allah. Itulah wahdatul wujud. Na galak keunan. Nyoe salah-salah. Nyan hana payah siribée ke. Ulôn meunyoe siribée nyan sulet, hana trok. Na ureuëng bileueng hana trok. Tiga mantong kadang bisa. Karena yang namanya zikir la ilaha illallah. Beurôh bacaan beuna lam até makna yang terkandung dalam la ilaha illallah, bukan tiada Tuhan melainkan Allah. Ini ke-70 dalam tauhid. Hinan itu bil. Karena jarang geuramah lagée ureuëng ramah u. Meunyoe hanjeuet taramah, santan jih greueng. Nyoe ureuëng inong jika geutuoh peunyian, itu biet inti daripada santan bunoe, kental santan. Nyan zikir yang sebenarnya. Jinoe kon meukarat-karat laju kheun. Bak phon sagai, oh, gigoe phon, gigoe pertama nyan naroh, "La ilaha illallah." Ulée nyang ka hana lé aju. "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan meupancet dan meugrob-grob ureuëng kadang na nyang ipeugah. Meuteu'oh ka fana kan. Meuteu'oh ka zuhd. Meunyoe mursyid nyang ka kasyaf, inoe hana tatupat mita, peukasyaf-kasyaf droe na. Mursyid nyang ka kasyaf geuturi ureuëng nyang dok bunoe nyang dipeugét dan nyang asli. Meunyoe nyang jipeugét geuho ju duek geudhôt, kon murni zuhd dan fana. Meunyoe nyoe hana geutham, bah meunan keudeh. Nyoe kheueh nyang geukheun tarian sufi, hakikatnya tarian sufi. Kon nyang puta-puta kana? Keunan inoe? Pakai peugiah tincu, pakai rok lagèe ureueng inong, iputa-puta nyan bikinan. Diboh nan tarian sufi, itu palsu. Tarian sufi hana geupeugöt. Ureueng nyang ka fana, ka dok bunoe, meubeudôh keudroe tanpa sadar. Dan meunyoe mursyid nyang kasyaf geuteupeue nyan kon geupeugöt-peugöt, hana geutham, bah meunan keudeh. Nyan tari sufi nyang asli. Pat tamita inoe. Mursyid. Lôn mursyid cit. Nyang lagèe nyoe mursyid. Hai hana ho geujok laén. Di Abuya Jamal kala lôn murid teuramé, dayah pih rayeuk, ka geujok cit mursyid. Lôn teurimong laju. Nibak geujok ho laén deh. Nyan makna fana dalam berzikir. Nyang keudua, seulaweuet, "Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah." Mungkin, nyoe mungkin karena lôn hana meurumpok deungon ureueng nyang tham. Meunyoe lagèe na makna droe jih, "Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah," nyan bohong. Tiep peugah hana dalam até lôn seulaén Allah, padahai moto, rumoh, inong nyang gèt. Bohong. Mungkin karena nyang geutham. Ka tapahai, tapahai. Allah, alah Allah Taala hana geupoh, nyang geupoh geuramah ka geupoh. Ma fi qalbi ghairullah, hana lam até lôn seulaén Allah, padahai dum peue laén lam até teuh gohlom trok tingkat bunoe. Nyang beutôi ma fi qalbi ghairullah, nyang ka trok tingkat fana ataupun zuhd dalam berzikir. Mungkin nyan geutham. Maka geujok laén nyang cocok, yuhyi qalbi dzikrullah. Nyan hana sulet. Dapat menghidupkan hati gara-gara membanyakkan zikir kepada Allah. Udép até nyan cocok. Ayah jok aneuk keu Wahabi. Ayah Wahabi. Aneuk kan amanah Allah, geutitipkan. Geutanyoe keubiasaan nyoe gohlom na talakée taklik beuna. Oh na geuyue didik di jalur agama nyang benar. Tajok keupada jalur nyang hana benar. Meuilanya droe-droe teuh. Adak meudeh ureueng-ureueng gampông bijak meudoa watée maté geutanyoe, gara-gara aneuk tajok keunan jitham. Nyoe ka pernah teujadi bak keuluwarga kamoe di Lhokseumawe. Sayang lôn keudeh, meureutôh trok ureueng inong majlis taklim, geuba guru ureueng agam untuk pimpin doa. Trok keunan jijok ié aqua saboh sapo lé aneuk jiyue jak woe. Nyoe. Bahkan ayah awaknyan ketua Wahabi di Aceh Utara. Jinoe aneuk nyan ka jeuet ketua Wahabi di Bireuen. Lawan ngon lôn inoe. Neupeudong seumeujid di Samalanga saboh. Nyan meunyoe asie teuh nyan ka keumah teuh. Nyoe ka trok bak MA, alèh keusoe lheueh hom Bireuen ban Aceh talo awaknyan di MA gohlom treun. Alèh talo kamoe, meunyoe talo kamoe ka keumah teuh. Di pusat Islamic Center, di pusat Kota Santri akan teudong Masjid Wahabi. Keu gata hai teuh. Cuma hom, meunyoe Allah ka geuizinkan, lagèe haba bunoe. Gob meudoa cit bak asie, tanyoe tameudoa bèk asie. Bak Allah Taala kadang geuinginkan keu Kota Santri nyang na jinoe di Samalanga meubalek keu depan Kota Waha. Man ana, man ana, man ana laulakum, kaifa ma hubbukum, kaifa ma ahwakum. Man ana, man ana, man ana laulakum, kaifa ma